Bhí an teachtain sa Seachtain Ghníomhaithe son na hAeráide, agus leabhar mé le Aoife Powell ón Nuacht hAeráide Fridays for Future faoin obair dhéanann siad son na hAeráide. Ba an phríomh rud an anamid ná agrimid stacana son na timplachta, so agrimid or in ana bliana, agrimid stac down de olmhór le gach hir an down tagan gach dáta le chéile, gach duine le chéile tá simime gcuirsaí timplachta, agus tein siad amachar na sráideanna, bíon ruscanna, granmhara acha agus póster le dahanana iontacha orthu agus bíonn siad géirí go mé gníomhaíocht a toirliú son na timplachta son na hAeráide. Síle go sé fíorthabhachtach go mbíonn daoine buinte leis an glúise tuisc. Tá anchuid rudaí atá polytóirí tréis a rágan ana siad ach níl si tréis siad dhéana fuair. So síle go sé fíorthabhachtach go núsáid mud ar ngothanna agus go mbíonn a ráló gur seo an rud gur cumaling faoi go mud géirí athraithe acha agus go mud géirí ganana siad cínte go méid todhchaí das againn. Ach cad gur féidir linge a dhéanamh ó lá go lá le cabhrú leis an timplacht. Mar thuas is féidir rudí bunúsacha beaga a dhéanamh cosú leis an achrasáil agus ruthaíocht ar scoil na siúl más féidir agus más féidir freisin mátha Gordon agus riint rudí a phlandal agus go mé na bacha sásta agus go mé an náidir sásta. Ach freisin chomála rudí gur féile daoine déanamh is féidirling a bheith i dagháil le polytóirí agus a rála go mud géirí athraithe áirithe eáil. Aisling Dhonnabháin, Nuacht Cúla4, Baile Ó Clia.